welcome back to our channel. So, agora ha'u atu unboxing box rua mak iha ne'e. Ida mak ne'e, no ida mak ne'e. Himalayan salt lamps. Ida ne'ebé ke benefísiu barak tebes. Foin daudaun halo price tun ba 20 pound, ne'e mak ha'u sosa. Ida-ne'e buffet plate warmer. Iha original price 80 pound, tun ba 30 pound. Ne'ebé ha'u foin sosa iha horisehik. Ne'ebé ha'u hakarak atu share iha ne'e. Tanba ida-ne'e nia benefísiu ne'e barak loos. Ha'u mós la hatene ka lae, guys. Feto-rua ne'e mak uza. Abin Tasio, abin Jesse mak uza. Sira na'in-rua uza kleur ona. Ne'ebé sira na'in-rua hatete beibeik ba ha'u dehan hanesan ne'e: Mami, mami tenke hola be, saida, Himalayan salt lamp ne'e. Ida-ne'e ajuda mami toba di'ak. Ha'u la fiar ka lae, ha'u la fiar. Saida mak lampu ne'e hanesan de'it nusá mak be ida be saida sira sosa tau sira-nia kuartu ne'e mak bele ajuda fali ita dehan toba di'ak, ha'u la fiar ida. Iha loron ida ha'u sai servisu sente kolen loos. Foin ha'u toba iha ha'u-nia kuartu ne'e, toba tun ba mós, toba hanesan la di'ak, ha'u-nia isin moras nafatin, toba la di'ak. Entaun, sira na'in-rua, momentu ne'e kan iha sábadu kalan. Ne'e paling sira na'in-rua sei hadeer. Entaun ha'u tesik ba, be tuur halimar ho sira na'in-rua konta istória, konta istória. Sira be kan loke hela sira-nia lampu ida-ne'e ka lae, guys. Ne'ebé la kleur, ha'u sente hanesan be ha'u dukur ona, ha'u toba tun ba, toba dukur tiha kedas. Ne'ebé dadeer-saan, ha'u be, sira konta tuirmai ha'u dehan hanesan ne'e, imi-nia kuartu ne'e di'ak fali. Be mami kuandu toba ne'e, ne'e toba be lalais loos. Agora ami-nia kuartu ne'ebá la hatene, kala manas demais ka, nusá mak be ne'e ne'e. Mami kuandu toba tun ba ne'e toba tun ba atu dukur liu ne'e laiha. Dala ruma be dui ida an bá mai iha kama laran mós, matan seidauk bele dukur. Agora be ida feto boot ne'e hatán dehan hanesan ne'e: Mami tenke hola lampu hanesan ida-ne'e. Ha'u ko'alia beibeik ba mami, mas mami la fiar. Mami kuandu la fiar, mami bá sosa took lampu ne'e mai. Depois mami uza took. Tanba ami be, saida, uza lampu ida-ne'e ne'e halo ami dukur di'ak. Ne'ebé ida-ne'e ne'e, hanesan ba kolega sira ne'ebé mak hanesan asma, biasa ne'ebé ida-ne'e bele ajuda para hanesan halo ita dada iis di'ak. Depois ida-ne'e bele ajuda mós ba hanesan ita uza, ita kan uza telemóvel, laptop, iPad, tablet, barak iha kuartu laran ka lae. Ida-ne'e bele monitor kona-ba hanesan elétriku sira-ne'e. Depois, saida tan. Ya, biasa kan iha UK ne'e, tama hanesan rai manas summer time ona ne'e kan, biasa hanesan hay fever ne'e, kona ema lalais loos ka lae. Ida-ne'e mós bele ajuda. Hanesan buat fulun-fulun, hanesan ema tesi du'ut, be ninia hanesan rahun sira-ne'e, hanesan semo bá semo mai. Ne'ebé kuandu ita horon ida-ne'e kan, saida ka lae, halo ita hanesan fani lalais, me'ar lalais, bukan hanesan hay fever ne'e hanesan kona ita lalais ka lae. Ida-ne'e mós bele ajuda. Agora, ha'u loke para ita haree. Ini ya, lakan guys. Orang per mate. Same 5, over 5 kilo kali. Ini okus nia hanesan ne'e. To'o tan hanesan ne'e. Ne'e hanesan ne'e de'it. Kuandu be ninia be lampu ne'e, kuandu kema, ita bele hasai gampang para saida, troka. Ne'e be nia. Hanesan ne'e de'it. Hotu mak ita cok. Ida-ne'e hotu ona. Agora ha'u tau fali ba be ninia be. Ne'e hamanas be hahán nian, guys. Momento ami kazamentu ne'e ha'u sosa kala tolu ka haat ida. Ini doma na hora, luhan tiha garajen ki'ik ne'e. Jadi tiha semana ida mak liga fali uma-na'in, uma-na'in dehan be sasán sira ne'ebé mak husik hela iha ne'e ne'e, ami hatene katak kala uza ona. Ne'ebé ha'u soe tiha ba lixu ona. Oh, meu Deus. Entaun, ha'u atu order fali be foun ba, para naran soe lai ne'e kona lia ruma ka, la basi halo tinan oan ka, saida ke uza de'it ka lae. Ha'u haree ba ne'e ne'e, ida be uza ba listrik ne'e iha ona. Entaun, ita hola ida-ne'e de'it. Oke, be ne'e. Hola ida be. Ida fali ne'e tan be. Tau lilin ida be. Sunu lilin iha okos mak manas ka lae, ida-ne'e ne'e cok langsung de'it. Ida-ne'e mak beder ona. Mak ne'e. Oh my gosh. Jadi kan mak ne'e. Ne'e bikan ki'ikoan. Mesti haree naruk. Ne'ebé tau modo pas barang. Ya, ne'e bikan ida mak ne'e. Ne'e bikan ida tan mak ne'e. Dua. Dois. Ne'e bikan cute loos, guys. Nia matan ne'e. Ih, ha'u prefere liu ida-ne'e duké ida fali. Ida fali ne'e be boot, maibé ne'e ne'e uza lilin. Uza lilin sunu okos mak nia foin manas, ida-ne'e cok langsung. Foin ha'u prefere liu ne'e tanba be nia bikan ki'ikoan-ki'ikoan maibé tolu kedas ka lae, ne'ebé kuandu family party ka, ne'ebé ne'e ne'e tau modo pas-pas. Ida-ne'e mós ninia instruction, mane. Instruction, mane. Nia tau iha ninia tray ne'e, mane. Depois, tau hanesan ne'e de'it. Pasang salah, guys. Nah, tau hanesan ne'e. Oke. Bainhira ita cok, ninia ida-ne'e mamanas, guys. Ida-ne'e mamanas. Depois, wow. Furak demais. Wow. Cute ka lae, guys? So cute and so handy. Nia pasa mós gampang. Bikan mós ki'ikoan-ki'ikoan oan. Haree, guys. Cute loos ka lae? Cute demais. Ok. Agora, ne'e ha'u tau fali ba nia fatin. Bainhira atu uza mak foin hasai. Agora nia folin tun ne'e mak naran sosa. Soe lai hanesan. Para to'o tempu be ita presiza ne'e uza de'it. Ha'u lori sa'e ba koko iha kuartu laran ona agora. So ita bá haree nia lakan ne'e oinsá. Nia kór mak hanesan ne'e ne'e, guys. Kór warm. Furak loos. So cute.